Burung beo surga. Burung betet surga, Perceptotellus pulcherimus, adalah burung betet berukuran sedang yang berwarna-warni dan asli dari hutan berumput yang membentang di wilayah perbatasan Queensland dan New South Wales di Australia Timur. Dulunya cukup umum di wilayah jelajahnya yang cukup terbatas. Burung hidup terakhir terlihat pada tahun 1927. Pencarian ekstensif dan berkelanjutan selama bertahun-tahun sejak itu belum menghasilkan bukti yang dapat diandalkan. Dan burung betet ini menjadi satu-satunya betet Australia yang tercatat menghilang dan dianggap punah.